Hello guys, nagdula ko og wallhop. Kabalo ra ba ko gamay sa wallhop guys? Oh, ana. Diri pod guys, sayon ra man na. Diri pod guys. Na, sayon ra ni guys. Diri mo gani ah. Sayon ra ni guys ya. Balo mo guys. Ana, na. Ana. Dere guys, alisudan mo dere. Sayon ra ma. Dere po do. Dere lisod gamay. Ay sayon ra di ay. Ayan na akong guys. Tentana. So na. And I saw that Santana. Guys, sayon ra biya ni diri kay guys na. Uy, tagak man. Ay. Ay sa. Na. Ta. Diri sayon ra man ni diri do. Na. La diri guys, may laser guys. Agay. Kita ato guys, uy. Na. Santana. Sayon ra man ni diri guys. Na. Dari pagid guys. Ay. Wala. Tupong man to. Ay, ari na. Lapatay diri pagid guys. Lisod pagid ni diri ay. Hulog dayan pagani. Santana. Naabot na kon guys. Santana. Santana. Uy, kapit kong tagak guys. Dere mo sayon ra ni diri dapat patong ni mo siya diri dapit mo amba ka dara nan. Pag ay diri mo lisod din ni siya diri. Mato ka diri kapit kong tagak. Maana din ka ay sayon ra diri. Nan, lang guys ag diri. Patay diri pagyud. Uy, kapit kong taga. Nataga ko guys. Bali ko. Na. Sama nyo. Exit ko na guys. Sa buro na. Santana. Santana. Hapit ko nahulog guys. Guys, hapit ko nahulog. Say gani. Nakakuan ko dahil. Diri guys. Marag. Sayon raman ni diri. Ay. Balik ana dapat ko. Ay sudah guys. Uy. Gati tuyok abi. Maninood ko bla. Ayun. Ayay. Lisuda guys. Hindi ko kasaka diri ta balik Ato na itras nan. Natagak na ananta to guys. Nan. Yes, abot na ko guys. Diri guys, sayon ra diri guys. Nan. Bininya nakulbaan ko. Wala pa abi ko kamera guys. Uy, hopit. Wala pa ko kamera. Papalit pa ko ni Papa kamera. Nan, anak ba? Sayon ra diri. Diri pod sayon ra. Nan. Sayon lang. Kabalo mo wallhop guys. Or dili. Sayon ra ni. Diri. Sayon ra po diri. Mag-heal ra ka diri sa kili. Kung gamay na yung life. Please share man ni guys. Listen. Nan. Yan nakaagi ko. Look guys. Wala lisod gini diri ya. Na. Bye-bye guys. Bye-bye guys.